Laengz zingh Tin-Hungh oc, tengx jienv mbuo. A'hnoi gong camv deix nyauv deix mv baac mbuo haih jangx jienv ziangh hoc daaih hoc duqv nzung ceng Tin-Hungh longx haic, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei oix siepv nyei, yie yaac a'hneiv nyei oc. Zanc nyaam aac, a'hneiv zipv meih mbuo i dorn maac ceix mbuo zoux leiz-baaix oc. Hopefully ih hnoi fai dih norm อาทิตย์ fai da'faanh meih mbuo i dorn maac haaix norm hnoi haaix norm ziangh hoc mbuo dingc hnyouv aqv. Yie mbuo a'hneiv dorh mbuo zipv hnyouv, zipv caux jienv mbuo juangc hieh dauh Tin-Hungh sienx. Naaiv bun mbuo, Ging-Sou gorngv meih mbuo nyei ga'naaiv hniev haaix daaih lorz yie maah, yie bun ga'naaiv heng yiem mbuo nyei wuov, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv hungh heic haic oc. Mv baac Tin-Hungh haaix zanc mangc jienv mbuo, Tin-Hungh zanc yiem mbuo hnyouv, tengx jienv wuov, zanc nyaam mbuo, zanc jienv meih dorn, yie mbuo a'hneiv zipv meih mbuo benx yie mbuo friendship member oc. A'hneiv zipv meih mbuo nyei. Da'faanh mbuo haaix zanc mbenc ziangx wuov. Yie mv baac oix wuov biauv deix mv baac yie oix ninh mbuo daaih lorqc, mv baac ih zanc ninh mbuo Da'faanh haaix zanc meih hnyouv mbenc ziangx aqv, yie mbuo a'hneiv zipv nzengc. Mv gunv dorn aac, meih caux yie mbuo gorngv, yie mbuo zunh doz gorngv mienh waac, meih haih bieqc hnyouv yaac longx haic. Se gorngv meih haiz, o, mienh waac naaic haiz aqc deix mv bieqc hnyouv nor, aav dangh naaiv mbuo mienh waac leiz-baaix yietv baac mingh, mbuo maaih wuov English speaking service coming in. Mbuo zunh doz gorngv Ang^gitv waac, baaux nzung gorngv Ang^gitv waac, everything completely gorngv Ang^gitv waac nzengc oc. Liuz naaiv bun mbuo haih meih bieqc hnyouv camv nyei. Weic zuqc naaiv friendship jiu-baang mbuo maaih two service. Mv norm hour mbuo gorngv mienh waac service, mv dangh second hour gorngv English speaking service, only young people, okay? Se laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi mbuo juangc jienv naaiv aanx fai mbuo duqv ceng Tin-Hungh naaiv liuz, a'ndorm mbuo yaac haiz yiem wuov Zoom gorngv oix wuov da'naaiv siouc nauz mbuo maaih deix gorngv laengz zingh waac fai? Maaih yiem naaiv fai? Ok, gorngv gengh taux naaiv benx hnyouv oc, gengh taux benx hnyouv. Liuz hnangv naaiv nor mbuo borqv jienv muangx mbuo Ging-Sou nyei douc se laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo ih hnyangx nyei ziangh hoc mbuo maaih buo dauh mbuo nyei siang-Tin-Hungh nyei gong-mienh. Da'yietv maaih Kaeqv Zou yaac duqv tengx taan Ging-Sou. Da'yietv maaih Kaeqv Nziex tengx taan Ging-Sou. Da'jienv Fu Hiaang Li yaac tengx taan Ging-Sou ih hnyangx nyei Ging-Sou hlo dauh yietc zungv mbuo dorng ih hnoi aqv, benx nqa'haav laai dauh liuz aqv. Yiem ih hnoi mingh aengx bieqc 2026 mbuo aengx maaih luonh baan nyei mbuo aengx taan jienv zunh doz mingh douc. Liuz nor horpc Tin-Hungh zeix nor, aengx bieqc wuov jaa-dingh leiz-baaix yaac tov meih mbuo dongh haaix norm wuov mbuo aengx tengx jienv liuc leiz taan deix wuov jaa-dingh leiz-baaix mingh douc oc. Liuz naaiv ih hnoi se benx wuov Fu Hiaang Linh zunh doz yiem naaiv. Ih hnoi yie mbuo a'hneiv nyei oix bun wuov Fu Hiaang Linh faaux daaih borqv jienv taan Tin-Hungh nyei waac mingh douc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, tengx jienv mbuo ih hnoi duqv haiz Tin-Hungh nyei waac gorngv taux gorngv ninh yietc liuz maiv goiv yienc, gengh bun mbuo gorngv taux Ziouv Yesu yaac maiv goiv yienc, Tin-Hungh yaac maiv goiv yienc, Singx Lingh yaac maiv goiv yienc. Mbuo dauh benx dauh yiem mbuo nyei hnyouv, yie siang-hnyangx daaih hnangv mbuo nor, mbuo sienx dauh Tin-Hungh, mbuo yietc liuz mbuo duqv goiv yienc yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv mbuo nyei Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ih hnoi taan nyei Ging-Sou bun mbuo gorngv taux Ging-Sou daaih gorngv maiv goiv yienc. Da'faanh mbuo duqv kuaaiv zeiv naaiv, mbuo jangx jienv hnoi mbuo bieqc daaih mangc naaiv guanh gorngv hoqc dauh naaiv, fiev jienv naaiv gorngv hoqc dauh fai Ging-Sou nyei waac yiem naaiv mi'aqv. Se gorngv mbuo zoux mienh oix doqc nyei mv kuaaiv zeiv, se gorngv mbuo duqv buatc nor, norm norm อาทิตย์ mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou hoqc dauh yiem naaiv. Mbuo nzuonx mingh, nzuonx mingh mbuo haih duqv hoqc. Gorngv mbuo guangc naaiv mingh nor, hnangv ninh jangx ninh gorngv nor, cuotv daaih ninh naaic gaax ih hnoi Ging-Sou hoqc dauh gorngv hnyouv mbuo la'kuqv mi'aqv. Se gorngv mbuo dorh jienv naaiv nor haih jangx duqv nyei oc. Mbuo gorngv taux Ging-Sou hoqc dauh fai janx waac gorngv topic fai title, mbuo jangx jienv naaiv. Liuz hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo duqv mbuo nyei Tin-Hungh haiz Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv, tov Tin-Hungh tengx ceix fuqv bun Tin-Hungh nyei gong-mienh maaih qaqv taan Tin-Hungh nyei waac camv jienv mingh douc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv yietc ziangh hoc liuz zanc nyei ziangh hoc hnangv daaih, yie ganh gorngv laengz zingh waac norm นาที gorngv aqv, yie liuz mingh dinh norm อาทิตย์, dinh norm อาทิตย์ daaih nyei buonc gorngv baac. Yie naaiv ih zanc mbuo ih hnoi mbuo maiv daux gaux aqv. Ih hnoi mbuo maiv daux gaux aqv oc. Ih hnoi mbuo maiv daux gaux, ninh nor mbuo maaih gorngv waac gauh camv deix. Ih naaiv zanc norm ziangh hoc yie oix bun wuov naaiv nauz aac, da'naaiv nauz mbuo, mbuo laengz zingh waac daaih duqv wuov oc. Nyei saa saa nor, maiv camv. Se gorngv deix naaiv cin naaiv mbuo buatc camv nyei, deix naaiv cin naaiv mbuo zoux daaih nyanc singx hnaangx. Naaiv se ninh mbuo nyei hmuangv doic fai naaiv se mbuo jangx duqv gorngv daaih maah. Wuov, dongh yietc jiex daaih ziangh hoc wuov, mbuo gorngv goiv ziou, goiv ziou, goiv ziou wuov, naaiv benx goiv ziou nyei dorn, sieqv, mbuangz, mbuo fai naaiv daaih gorngv laengz zingh waac. Naaiv juix bun meih dorc mbuo haaix dauh gorngv ndaangc fai? Domh dorc gorngv ndaangc fai oc? Yie Meix Siouc wuov, yie Gueiv Ziou nyei sieqv hlo oc. Jiex daaih yie mbuo naaiv Siouc wuov, naaiv mienh gauh miangc, naaiv yie mbuo wuov laengz zingh bun mbuo wuov jiu-baang dorc dauh dauh daaih tengx dorh mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo nyei qaqv, dorh mbuo nyei wuov buoz-zaux daaih tengx, dorh mbuo nyei ziangh hoc, zorqv mbuo nyei ziangh hoc, zorqv mbuo nyei hnyouv yiem Tin-Hungh daaih tengx yie mbuo wuov ndortv naanc nyei ziangh hoc. Yie mbuo maiv hnyouv dapc zieqc mbuo nyei zingh en, yie mbuo se daaih taux gorngv laengz zingh bun Tin-Hungh ganh wuov zeix baengh orn, zeix wuov, zeix fuqv zeix nyungc-nyungc bun mbuo baamh, mbuo jiu-baang doic oc. Yie hnangv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv nor, laengz zingh. Yie maiv hiuv gorngv lorqc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv nyei, jiex daaih ih hnoi hitv naaiv aa maa ninh mv yiem aqv. Mv baac tov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang mienh muoz dauh dauh, bun mbuo nyei cuotv mbuo nyei qaqv, bun mbuo ndov nyei, yie mv maaih hnyouv hnangv nor haih gorngv, mv baac laengz zingh mbuo mienh muoz dauh dauh mingh tengx yie mbuo mingh yiem daux gaux, longx nyei ziangh hoc yaac daux gaux, ih zanc ninh mv yiem ziangh hoc yaac ndov laengz zingh mbuo mingh tengx yie mbuo daux gaux buang yie mbuo hmuangv doic nyei hnyouv, ndov nyei, sad nyei mv baac daaih, maaih Tin-Hungh aengx maaih mienh muoz jiu-baang hmuangv doic, nyei hmuangv doic laengz zingh yietc zungv dauh dauh, laengz zingh. Wuov naaiv da'naaiv siouc, Guai Ziou nyei maa, dorn nyei maa, Guai Ziou, nervous deix, but definitely English duqv, yie tengx haih gorngv mienh waac tengx gorngv deix, gengh laengz zingh mbuo camv nyei, naaiv cuotv nyei jiu-baang. Mbuo maa hnamv camv norm cuotv, ninh mbuo maaih wuov muoz-doic camv, nzauc doic camv, haaix zanc ninh daaih, ninh hiuv duqv mbuo camv nyei. Ba'hnoi ninh wuov nzaaux mun daaih ninh wuov chair wuov ninh mv haih daaih wuov, lauv lorz haih daaih yie mbuo duqv taux yie mbuo yietc zungv taaih dorh daaih, zoux ninh mbuo communion haaix zanc zoux dorh daaih ninh a'hneiv daaih ninh buatc mbuo nyei hmien oc. Lauv lorz buatc mbuo hmien, buatc dongh norm ziangh hoc dongh ninh haih liuv lutv ninh yaac yangh jauv daaih haaix zanc maaih div daaih. Fu'jueiv, nyei fu'jueiv, yie mbuo fu'jueiv ziangh hoc wuov, ninh daaih dorh jienv mbuo daaih maaih deix wuov, fu'jueiv mv hiuv duqv oc, wuov fu'jueiv, mbuo fu'jueiv wuov, mv haih zueiz dingh oc, mv haih wuov yiem lauh, dorh ninh dorh jienv daaih wuov, taux dorh jienv daaih, daaih buangh mbuo, taux daaih wuov, hoqc wuov Yesu jauv, Tin-Hungh nyei jauv, baac jangx zunv deix jauv, baac Ninh haaix zanc gorngv daaih, yie mbuo mv haih daaih, ninh mbuo haih daaih, yie mbuo gorngv fun faix nyei ziangh hoc, ninh norm ziangh hoc haih dorh daaih nyei oc. So, gengh laengz zingh camv, mbuo daaih mbuo haih mingh taux ninh mingh nyei ziangh hoc, yie mbuo mv maaih wuov caqv camv oc. Mbuo nyei daaih tengx yie mbuo, tengx wuov daux gaux, zoux leiz-baaix, wuov zoux jauv, wuov zoux la'hangx taux jienv mbuo nyanc, taux jienv mbuo nyanc, haih daaih tengx yie mbuo daaih, duqv mbuo, ninh mbuo haih zouv nyei, mv baac ninh mbuo maiv mienh camv zorqv, yie mbuo mv haih zorqv, yie mbuo daaih tengx tiux naaiv, tiux naaiv zorqv ga'naaiv, zorqv ice, zorqv ga'naaiv oc. So mv baac mv haih tengx camv, mv baac yie mbuo tengx diqv dien, mbuo daaih mingh taux daaih tengx hnangv nor multiply tengx yie mbuo camv oc. Taux ziangh hoc, muangx weiv, mbuo taux ziangh hoc ninh wuov, ninh biopv nyei, taux ninh wuov, taux wuov zoux zeiv la'haaix wuov, wuov janx nyei zeiv la'haaix, laengz zingh camv mbuo daaih tengx jienv, tengx jienv, tengx jienv gauh hungh hec. Mv zeiz nor yie mbuo hiuv duqv mv haih zoux hnyouv oc, hiuv duqv mv zoux jiex. Deix jauv zungv zoux jiex, ninh COVID jauv ganh nyungc nyei oc. Liuz wuov, hnangv taux naaic, yie mbuo daaih laengz zingh camv hnangv wuov gorngv, mv haih thank enough nor. Yie mbuo kungx gorngv laengz zingh, mv baac mv haih thank enough mbuo daaih tengx. So, Jiex Li mv baac ninh wuov, ih hnoi mv haih daaih, mv baac ninh gorngv, haih gorngv tengx laengz zingh mbuo taux ziangh, yie mbuo nyei jauv ziangh, yie daaih thank you, not enough thank you. Yie dongh naaiv gauv mv baac yie laengz zingh mbuo mienh muoz, mbuo jiu-baang. Yie yietv hnamv jienv nor daaih ceng zinc daaih hnangv nor. Yie qiex beqv nyei mienh daaih, mbuo mienh muoz jiu-baang laaix nor tengx yie maa nor zoux sung nyei. Yie daaih naaiv maiv hnangv gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo. Yie dauh dauh maaih deix daaih, maaih deix mv daaih gaax, yaac laengz zingh. Yie mbuo hmuangv doic yietc zungv laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang mingh tengx oc. Zoux baac yie mbuo nyei ndo wuov hmuangv nyei sin-sei, laengz zingh mbuo camv, yie mbuo maiv haaix nyungc bun aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mingh tengx, tengx nyei, yie tengx daux gaux, tengx yie mbuo zoux sung yie mbuo maaih buoz nyei jauv-sung jauv-louc. Yie hnamv nyei camv nyei lorqc, mbuo yietc zungv hnamv nyei nor, yie zoux mbuo jiu-baang mienh yietc zungv hnamv doic, yietc zungv hnamv nyei. Wuov ninh longx nyei ziangh hoc yie daaih dorh doqc maa daaih naaiv, yie laengz zingh camv nyei oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv nziex, meih dorc gauh miangh, gauh nauz, da'naaiv nauz, ninh mbuo gengh longc nzengc hnyouv liuc leiz ninh nyei maa, mv longx ninh mbuo yaac zuqc goux, goux taux biopv njiec taux ndau. Naaiv dongh nyungc zingh nyeic, Tin-Hungh liouh jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Meih mbuo zoux duqv ndongc haaix longx bun meih nyei maa. Deix hnoi mbuo dorn-jueiv yie hnangv wuov nor zoux duqv longx bun meih mbuo. Dongh nyungc zingh nyeic naaiv Tin-Hungh maiv guangc, Tin-Hungh liouh jienv yiem gu'nguaaic tin-dorngh wuov. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo oc. Tin-Hungh ganh dorh jienv meih mbuo. Mbuo maiv die maiv maa, Tin-Hungh zoux meih die mbuo nyei maa. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh waac hnangv naaiv bun mbuo buatc taux mbuo dorh dorn dorh jueiv kouv nyei oc. Gorngv ziangh yaac zuqc jaaix, aeqv, daic yaac zuqc jaaix, hnangv dorh goiv nor. Ziangh nyei ziangh hoc kouv nyei, mv baac ninh mbuo nyei fu'jueiv za'gengh dorh duqv ninh jaaix haic. Daic taux ndau ninh za'gengh longc nzengc hnyouv dengv Tin-Hungh mbuox, fungx ninh sin, fungx ninh lingh wuonh faaux tin-dorngh, ninh sin-sei biopv njiec ndau zoux ziangx nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv nzengc bun mbuo meih fai? Oc, mbuo daux gaux fongc horc oc. Ok, duqv. Mbuo daux gaux fongc horc. Haa^le^lu^yaa, laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, laengz zingh meih bun yie mbuo ih hnoi meih nyei cing-nzengc hnoi, meih ceix fuqv nyei hnoi bun yie mbuo yietc zungv gapv zunv daaih juangc jienv ceng meih, taaih meih, yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, yie mbuo norm ziangh hoc yie mbuo fongc horc yie mbuo sin, fongc horc yie mbuo hnyouv, fongc horc yie mbuo maengc, nyungc-nyungc yie mbuo, Ziouv bun yie mbuo daaih nyei, yie mbuo fungx nzuonx bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, laengz zingh haic meih. Tov meih ceix fuqv, ceix loqc, ceix baengh orn bun yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo maaih nyei, tov Ziouv aengx jaa ceix bun dongh maiv nyei, bun ninh mbuo lorz gong zoux haih maaih nyaanh yiem yungz ninh mbuo maengc. Ih hnoi tov Zaangc Diex goux jienv yie mbuo fongc horc deix zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo horpc zuqc longc nyei dorngx, bun yie mbuo haih longc mingh mv horpc zuqc longc nyei dorngx. Tov Ziouv goux jienv deix zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc jangv jienv mingh yiem naaiv lungh ndiev. O Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Da'yietv mbuo oix laengz zingh taux mbuo nyei buo dauh fin-saeng fai zuqc doqc mienh oc. Ninh mbuo gengh duqv zoux gong yiem naaiv mbuo nyei jiu-baang naaiv gengh kouv haic. Mv baac ninh mbuo duqv zipv zingh nyeic se zoqc nyei, mbuo mv maaih zingh nyeic bun ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun ninh mbuo. Da'nyeic yaac oix laengz zingh taux jiu-baang mienh gox caux jienv advisory board, yietc zungv meih mbuo tengx jienv zaangv jienv jiu-baang daaih. Da'faam oix laengz zingh taux mbuo dorh nzung nyei mienh. Da'feix laengz zingh taux mbuo mborqv wuov piano nyei mienh. Da'hmz mbuo laengz zingh siou fongc horc caux saauv fongc horc nyaanh nyei mienh yietc zungv oc. Da'luoqc mbuo laengz zingh mbenc singx hnaangx caux liuz singx hnaangx nyei mienh. Da'cietv mbuo laengz zingh zipv kaeqv bieqc ndau gaengh ndaangc wuov, wuov ndau jauv-youz ninh hnangv zanc yiem ndau zipv kaeqv wuov, yie mv hiuv duqv jangx duqv aengx maaih haaix dauh torng ninh. Liuz jiex daaih da'betv mbuo laengz zingh taux wuov daux gaux guanh yiem wuov Friday wuov zoux meix ninh dorh jienv hnoi-hnoi yiem norm Friday yaac caux dorh Ging-Sou nyei mienh oc. Da'juov mbuo laengz zingh mbenc nyanc hopv nyei bieiv caux jienv yietc zungv mbenc nyanc hopv nyei mienh oc. Wuov bieiv caux mbenc nyanc nyei mienh. Da'ziepc mbuo laengz zingh taux Ging-Sou horc nyei fin-saeng. 11 mbuo laengz zingh taux wuov lorz mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh. 12 mbuo laengz zingh Sunday School nyei director oc. 13 mbuo laengz zingh dorh wuov fu'jueiv fai child care nyei mienh oc. 14 mbuo laengz zingh wuov ndau wuov set microphone nyei mienh caux wuov set table wuov. Mbuo haaix zanc maaih yie maaih wuic mbuo mbenc nyanc mbenc hopv nor, ninh mbuo tengx mbuo set dieh dangx yiem ga'ndiev bun mbuo. Haaix zanc nyanc njiec mingh duqv maaih dorngx zueiz jienv nyanc hnaangx njien-youh nyei, mbuo nyanc baac mbuo aengx siou nzengc an jiex oc. 15 mbuo laengz zingh ndau wuov bungx nzung fai bungx wuov PowerPoint nyei mienh oc. 16 mbuo laengz zingh njaaux nzung caux hoqc nzung nyei mienh. 17 mbuo laengz zingh fongc horc nyaanh bieqc naaiv mbuo jiu-baang 10 gouv yietc gouv nyei mv deix bieqc daaih tengx jienv bun mbuo cingx daaih haih maanc norm jiu-baang. 18 mbuo laengz zingh taux dongh meih mbuo maaih buonc ziangh hoc jiez gorn zoux jiu-baang nyei gong fai wuov deix maiv gunv sienx lauh fai maiv lauh, tov Tin-Hungh ceix cong-mengh ceix qaqv caux bun meih mbuo jaa maaih noic zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. 19 caux jienv jiu-baang hmuangv doic, naaiv mv kang naaiv se longc jienv nyei oc, gauh longc jienv jiex dongh mv kang oc. Wuov meih mbuo caux jiu-baang hmuangv doic yietc zungv daaih zoux leiz-baaix nyei dauh dauh mienh weic meih mbuo dauh dauh cingx daaih maaih naaiv Friendship jiu-baang. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh yietc zungv. 20 aqv, caux jienv hoqc gong nyei Maiv gunv hoqc zunh doz fai hoqc zoux haaix nyungc gong nyei yietc zungv. 21, yaac laengz zingh taux wuov Faam Zoih ninh duqv baeng jienv gorngv haaix zanc yaac ninh jienv jienv zoux ndau wuov fundraising wuov, yaac caux jienv dongh meih mbuo yietc zungv tengx jienv zoux wuov fundraising nyei mienh, mv gunv m'jangc m'sieqv oc, mbuo faix yietc zungv tengx jienv. Yie jiex daaih se wuov ndau wuov mbuo loz-hnyangx dorngx aqv, bieqc siang-hnyangx yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun, ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh, yaac beu jienv mbuo dauh dauh wangc siangx nyei yiem 2026 mingh taux dieh hnyangx oc. Se ndau wuov ih hnoi mbuo duqv gorngv nzengc bieqc ga'naaiv mbuo laengz zingh nyei jauv. M'jangc dorn bieiv, caux wuov mbuo maaih m'jangc dorn bieiv hnyangx-hnyangx baeng jienv mbuo mingh kaux wuov Meix Weiv oc, Meix Zouv Weiv, yie an gau ndortv kang mingh. Laengz zingh wuov m'jangc dorn bieiv caux m'sieqv dorn bieiv oc. Se ndau wuov ndapv zuqc deix i kang liuz, yie ganh fiev daaih wuov mv nzengc, maaih yie mv jangx duqv, maaih deix naaic jangx mv duqv. Yie fiev duqv mbuo naaiv liuz, zuqc wuov ndortv wuov deix nor mbuo jangx jienv yietc dauh tengx jienv mbuox ninh dieh nzunc mbuo aengx an daaih mbuo ndau haih nzengc nyei nyungc oc. Aengx caux ndau wuov siou nyaanh wuov siou gong-daqv gorn nyei wuov naaic weiv wuov ih zanc bun ninh ganh zoux hnangv, mbuo laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv jiu-baang hmuangv doic dauh dauh yiem ih hnyangx mbuo zoux nyei gong duqv zoux ziangx, ndapv bieqc ih hnyangx mbuo aengx dauh dauh maaih qaqv nyei. Liuz yie ganh yaac yie aengx oix lengc jeiv nyei gorngv taux ndortv zuqc buo kang oc, yiem wuov ndau wuov goux nyaanh nyei mienh. Liuz yie ganh se oix lengc jeiv nyei gorngv taux wuov ndau wuov yie ganh, yie se ndau wuov yietc dauh gorngv waac cou haic nyei mienh, yaac gorngv waac ndau wuov zaqc haic nyei mienh. Maaih deix se horpc gorngv yie yaac gorngv, mv horpc gorngv yie yaac gorngv. Gorngv daaih maiv haih yungz jiu-baang, yaac gorngv daaih haih maaih ziqc zuiz jiu-baang, gorngv daaih haih mun jiu-baang. Yietc zungv mienh muoz-doic yie tov zuiz oc, meih mbuo jiu-baang yietc zungv. Jiex daaih se gorngv haaix dauh haiz ganh lengc jeiv daaih mbuox yie yaac duqv nyei. Dongh wuov haaix norm ziangh hoc yie gorngv daaih haiz mv tengx duqv mbuo fai gorngv daaih haih ziqc zuiz mbuo, gorngv daaih mun zuqc laaix, meih mbuo daaih mbuox yie, yie tov zuiz naaic yie mv zeiz qiemx lorqc. Wuov ndau wuov haaix dauh gunv daaih mbuox taux yie, yie ganh lengc jeiv tov zuiz bun mbuo. Liuz yaac fih hnangv nyei, yie ganh nor yie haiz, yie ganh haiz mv puix duqv zoux norm gong fai mv laanh mienh weic zuqc yie gorngv waac ba'laqc zaqc cuotv mingh. Liuz yaac gorngv waac daaih mv yungz jiu-baang oc, yietc zungv tov ndau wuov mienh muoz-doic tengx jienv daux gaux bun yie haih gorngv daaih haih tengx duqv jiu-baang yaac haih yungz duqv jiu-baang. Tov laengz zingh oc. Ih hnoi mbuo ndau yie se gorngv nzengc naaiv. Ok, yie mangc maaih i joux waac gorngv oc, yie mbuo zuqc longc hnoi zouv dangh longc, longc dangh mbuo cingx mborqc qaqv oc. Yie da'yietv, a'hnoi hnoi jiex, wuov nyienz deix nzuih oix mingh gorngv joux waac bun wuov, mbuo gorngv joux doic nyei hmuangv doic, mv duqv gorngv, mv baac ih zanc gorngv joux. Yie tov Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun gorngv joux dorc mienh gox mienh bieqc norm jiu-baang daaih dorh jienv mbuo, ninh nyei dorh jienv fun-faqv naamh nyouz bieqc Fenv-Ciepv jiu-baang daaih, caux Fenv-Ciepv jiu-baang benx norm sin. Ih zanc ninh zoux die, ih zanc ninh zoux maa, zoux gux, zoux gux-taaix nyei gong ziangx mi'aqv. Mbuo dongh mbuo fu'jueiv, dorn-jueiv fun-faqv naamh nyouz dorn-mbuangz sieqv laangh, goux ninh nyei zingh nyeic, goux ninh nyei zoux fuqv dongh loc doz njiec taux mbuo hmuangv doic, bun mbuo nqa'haav doic nqa'haav hingv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv ei jienv dongh mbuo tongx nimc wuov. tov ninh mingh wuov ndongc haaix longx, mbuo zeiv-fun zeiv-faqv caux jienv tov ninh mbuo ndongc wuov longx nyei zoux oc. Jiex daaih yaac ndie yaac maiv guangc mbuo, Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo, mbuo yaac mv zuqc, mbuo yaac maiv haih guangc mbuo dorn-jueiv, Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo dorn-jueiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv caux mbuo, yie laanh mingh yaac tov Tin-Hungh nyei baengh orn caux mbuo hmuangv doic yiem mv duqv huaang, loz daaih dauh nzauh lorqc mv baac bungx ngaengc hnyouv maaih Tin-Hungh caux mbuo yietc liuz yiem benx jienv mbuo hmuangv doic oc. Jiex daaih yie mbuo zaih nziex, meih duqv July oc, jiex liuz siang-hnyangx, mbuo zaih liemh nziex mbuo caux jienv mbuo ih hnoi maah mbuo i dorn-maac caux jienv naaiv zoux leiz-baaix. Mbuo naaic yie mbuo nyei ziangh yie mbuo mv biauv nyei, mbuo nyei, wuov, dorn mbuo nyei die, yie mbuo nyei biauv mienh nyei ziangh fei cuotv mingh, tov Tin-Hungh aengx dorh mbuo zuqc laanh oc. Ih hnoi laengz zingh mbuo zungv bieqc daaih caux jienv mv deix i dorn-maac mv gaengh sienx Tin-Hungh. Tov domh nzoih caux jienv daux gaux weic naaiv gorngv zinh ndaangc gorngv, ndau wuov North Holland, ndau wuov, hnangv maaih Oregon gorngv Fuqv-Guoqv Liemh wuov, Fuqv-Guoqv Liemh nyei auv, Fuqv-Guoqv Liemh dorn dongh naaiv. Tov Tin-Hungh ceix jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv biauv mienh yietc zungv nzuonx nzengc, zanc zipv Tin-Hungh bun ninh ziangh maengc duqv njoux, caux jienv mbuo yietc biauv, benx yietc biauv hmuangv doic duqv njoux oc. Se gorngv nzengc ba'laqv nor yie tov Ziouv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie ceix nauz. Faix nyei aqv, yie mv baac ninh cong-mengh hlo nyei, hlang nyei oc, henv nyei, ngaengc nyei, Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem ninh ziangh maengc, aengx njoux ninh nyei maengc cuotv daaih, zorc longx ninh daaih, jiez sin daaih cengx jienv norm fei siepv jiu-baang, zoux taux tauv gaax, ndau wuov Ziouv Yesu za'gengh daaih taux wuov tauv gaax laa gouv qiex wuov, mingh zinh nza'hmien zoux nqa'haav zoux longx henv nyei, longc liuz longc jienv nyei domh qaqv yietc liuz cengx jienv jiu-baang mingh. Meih zoux nyei gong za'gengh longx haic aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie ih hnoi yietc zungv, ndau wuov, ceix nauz saauv daaih maiv gunv Tin-Hungh nyei yiemc yiemc gong oc, ceix jienv bun yie fin-saeng jienv bun yie yietc zungv zoux gong mienh, mouz dauh mienh duqv Tin-Hungh qaqv. Ih hnoi benx 2025 hnyangx nyei, ndau wuov, leiz-baaix, nqa'haav laai norm leiz-baaix aqv, next week mbuo nyanc yietc siang-hnyangx caux jienv caux Ziouv Yesu juangc nyanc hnaangx oc. Ok, lomh nzoih mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux mbuo leiz-baaix oc. Da'yietv mbuo yaac laengz zingh mv baac ih hnoi yaac mbuo yaac jien fin-saeng yaac mv daaih, yie maaih lingc caux jienv, caux jienv ndau wuov nanv nangv gorn nanv baengc liemh norm fei siepv jiu-baang, bangc Tin-Hungh qaqv ceix mbuo zungv maaih jiu-baang taux ih zanc oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ceng nyei Ziouv, Zaangc Diex Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv nyei Ziouv aac, zanc yie mbuo yiem maaih sic laengz zingh Ziouv, maaih sic dorh ziec Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo Ziouv nyei dongh en dongh fuqv, tengx jienv yie mbuo yietc zungv gox baan, longc nzengc qaqv longc nzengc zeix, ceix jienv yie mbuo yietc zungv longc qaqv nyei ceix norm Ziouv Tin-Hungh ganh nyei fin-mienh, bangc Ziouv Tin-Hungh qaqv, tengx jienv ceix norm Iu-Mienh fei siepv jiu-baang daaih hnyangx duqv 33 hnyangx aqv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh nyei en-zingh hlo haic, tengx jienv mbuo nyei gong, maaih ziex yiemc gong hlo jienv mingh. Mv daan fei siepv jiu-baang hnangv, yiem fei siepv jiu-baang zeix cuotv daaih nyei aengx maaih orn hnyouv jiu-baang, maaih juqv siec norm jiu-baang, benx nyei, benx Ziouv Tin-Hungh liepc daaih nyei sin, liepc daaih nyei jiu-baang, liepc daaih nyei hmuangv doic. Bun mbuo guinh jienv maaih Tin-Hungh nyei domh qaqv tengx jienv faaux. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix dongh fuqv dongh loc njiec ih zanc jangx siec nor saauv daaih mv buoqv Iu-Mienh fei siepv jiu-baang yiem yiemc gong, bouc bouc gong, dauh dauh yiem fin-saeng taux, yiem mienh gox caux fin-saeng caux jienv, gorx nzung nyei mienh caux jienv mbuo jiu-baang zaangv gong nyei mouz yiemc mienh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv nzengc, Ziouv Tin-Hungh ganh buatc nzengc dauh dauh nyei hnyouv, zoux nzengc, zoux Ziouv fongc horc sin, fongc horc hnyouv, fongc horc bun nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh nyei yietc zungv mouz dauh mienh zoux nyei gong. Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh yiem ninh yie yietc zungv nyei seix zeiv mingh taux zeiv-fun zeiv-faqv taux nqa'haav hingv mangc gouv mangc doic. Bun yie mbuo loz-hnyangx nyei Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv taux ih zanc ih hnyangx, 2025 hnyangx nyei nqa'haav laai norm leiz-baaix se dongh ih hnoi aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv camv-camv nyei, daaih taux juangc jienv ceng Tin-Hungh nyei wuov deix, caux maiv duqv daaih nyei wuov deix, ih hnoi jienv yietc zungv nzuonx nzengc daaih caux Ziouv Yesu juangc Tin-Hungh hnaangx. Maaih sic jiu bun Ziouv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo gorngv janx waac leiz-baaix, gorngv mienh waac leiz-baaix, yietc zungv benx Iu-Mienh fei siepv jiu-baang yietc norm sin bun Ziouv Yesu ganh zoux gorngv dorh yie mbuo norm-norm dauh dauh mienh yiemc yiemc gong, bun buonc mienh dauh mienh ziangh maengc hnoi-hnoi hlo hnoi hnyangx, bangc Ziouv Yesu ziangh jienv longc maaih sic jiu bun Ziouv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh yiem loz-hnyangx nyei ziex yiemc gong, yiem nyungc-nyungc gong Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv buangv nzengc yiem naaiv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh dorh jienv yie mbuo mbenc sin mbenc hnyouv mbenc gong bieqc siang-hnyangx nyei dorngx. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh beu goux jienv zinh ndaangc taux ih zanc, aengx taux nqa'haav hingv mangc gouv mangc doic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh goux jienv aav dangh gunv haaix dauh zoux baac leiz-baaix nzuonx go nzuonx fatv, Ziouv Tin-Hungh yiem wuov ndaangc yiem nqa'haav beu jienv dauh nyei lingh wuonh ziangh maengc buonv sin hnoi-hnoi, yie mbuo zoux domh torngv-baaih fiuv torngv-baaih gaeqv duqv nzengc hiuang gorngv taux dauh ziangh mueiz. Zoux gong nyei deix, zoux Ziouv Tin-Hungh daaih zeix bun mbuo dauh dauh maaih gong zoux, maiv maaih gong zoux deix ceix bun dauh dauh maaih gong zoux. Ceix fuqv bun dauh dauh dorn-jueiv doqc sou guai, yietc zungv da'nqaang nzuonx nzengc, longc nzengc qaqv ceix fin-sieqv jiu-baang benx yietc norm Ziouv Tin-Hungh nyei, Ziouv Yesu nyei sin oc. Maanc sic jiu bun Ziouv aac, dorh ziec daux gaux bun leiz-baaix dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen.